פיין, זאגט די הייליגע גמרא, סאו אונז האבן נעכטן אנגעהויבן, די אמת איז נעכטן וואלט מען נישט געדארפט אנהייבן די די נייע סוגיא, אונז האבן אנגעהויבן נאר מ'זאל קענען ארויפבייסן אויף די אויף די נעכטנדיגע דף. לאמיר אביסל צוריק גיין, ס'איז דף קס"ט עמוד ב' אונטן. ריכטיג וואלט געווען אפשר צוריק צו גיין צו רבי שמעון בן גמליאל. אבער מען גייט עס מאכן זייער שנעל, פון רבי שמעון בן גמליאל ביז ווי מען האט נעכטן געזען אנהייב דף ק"ע עמוד א'. די אמת איז, לאמיר זען אלס א ריקעפ, ס'איז תורה שבעל פה, לאמיר זען א ריקעפ. אין די משנה איז געשטאנען א מחלוקת אויב, אגעין, די שאלה אין די משנה איז געווען, אויב איינער האט פארלוירן א שטר צו מען קען אים שרייבן א נייע שטר. אקעי? דאס איז געווען דאס. איז געשטאנען אין די משנה אז מען קען אים שרייבן א שטר שלא באחריות. יא, דאס איז געווען די די לעצטע פאר טעג, דף קס"ט, קס"ח, זענען מיר געווען ביזי מיט די גאנצע קס"ט, זענען מיר געווען ביזי, קס"ח עמוד ב', וועגן די די פראבלעם, די קרייזיס וואס גייט ארויסקומען אויב איינער האט צוויי שטרות מיט אחריות, און צוויי מאל גובה זיין, וכו' וכו', עיין שם. יעצט גיימיר נישט אריינגיין אין דיטעיל וועגן דעם, וואס אונז וויל מיר פאוקוסן איז אזוי. יעצט, איך וויל שרייבן א שטר שלא באחריות, איינער זאל קענען האבן א דאקומענט אז ער אוינט די הויז, קען מען עס טון אדער נישט? זאגט די חכמים אז יא, רבי שמעון גמליאל זאגט אז נישט. יעצט, פארוואס זאגט רבי שמעון גמליאל אז נישט? ווייל רבי שמעון בן גמליאל האלט אז נישט יעדע מענטש, אז רבי שמעון גמליאל האלט אז ס'קען זיין א סענעריאו ווי די, לאמיר, אונז האבן גערעדט פון יואלי די גאנצע צייט, אז יואלי האט, איך געב פאר יואלי מיין הויז, און איך געב אים איבער דעם דיד, און יעצט געט מיר געט ער עס מיך צוריק, זאגט רבי שמעון גמליאל אז די הויז איז יעצט צוריק געגאנגען צו מיך, און ממילא וואס זאל מען טון אויב יואלי האט מיך צוריק געגעבן דעם שטר איז דאס פעלד צוריק געגאנגען צו מיר, און יעצט האט ער חרטה, און יעצט גייט ער צו די עדים וואס זענען געווען דארט ווען איך האב ארידזשינעלי אים געגעבן די די הויז, און ער זאגט זיי איך האב פארלוירן די שטר, געטס מיך עס אן אחריות, איך דארף נישט קיין אחריות. איז יעצט גייען זיי אים שרייבן א שטר אז די הויז באלאנגט פאר אים, למעשה פאר וועם באלאנגט די הויז? די הויז באלאנגט פאר מיך, פארוואס באלאנגט די הויז פאר מיך? ווייל ער האט מיך צוריק געגעבן די שטר, און ווען ער האט מיך צוריק געגעבן די שטר איז נישט נאר צוריק געגאנגען די פעיפערס, צוריק צוריק געגאנגען די גאנצע הויז. מען דארף נישט שרייבן א נייע שטר. אה. איז זאגט גערשי, וואס טוט אויף א שטר וואס שטייט חמוזי געבט פאר יואלי א פעלד, צו אז אז זאל צוריק שלעפן א פעלד, לכאורה דארף מען מגיה זיין די שטר, מיינט מען דארף שרייבן א נייע שטר אז יואלי געבט מיך א פעלד. אה. זאגט די גמרא, דארף מען מסביר זיין די מחלוקת רבי שמעון בן חכמים, די מחלוקת איז צו אותיות נקנו במסירה אדער אין אותיות נקנו במסירה. נעכטן בין איך נישט אריין אין דעם און ס'איז נישט גוט, ווייל כ'וואלט יא געדארפט אריינגיין אין דעם, פשוט כ'האב זיך געיאגט. און איך בין נישט געווען קלאר. סאו, לאמיר עס מסביר זיין. עס איז דא א כלליות'דיגע מחלוקת אין שס בעצם צווישן רבי און די חכמים אויב אותיות נקנו במסירה אדער נישט. און מען גייט באלד אריינגיין אין די מחלוקת אביסל בעסער. און די מחלוקת איז אין די סעקאנד הענד מארקעט פון שטרות. ווען איך פארקויף דיך א פעל, א שטר, סאו איך קען דיך סעקאנד הענד פארקויפן א שטר, א טשעק, יא, third party טשעקס. סאו ווען איך געב דיך א third party טשעק, ביסט, ווי אזוי ביסטו קונה די לאון? ביסטו עס קונה מיט דעם וואס איך געב דיך איבער די פעיפער, אפילו אויף די פעיפער שטייט אז ער איז שולדיג פאר אים געלט, אבער היות, meaning ער איז שולדיג, ער איז שולדיג פאר מיך געלט, משה חיים איז מיך שולדיג געלט, סאו יעצט, איך האב א שטר וואס שטייט משה חיים מיך שולדיג טויזנט דאלער, יעצט ווען איך געב דיך די שטר, וואס געשעט? ווערט, האסטו קונה געווען אלע די, ניין ס'איז נישט דא עכט, די ווארט איז נישט ווי דער רבי נתן, ווייל ווייל איך דארף דיך נישט זיין שולדיג עפעס, די שאלה איז מיט דעם וואס איך האב דיך עס איבערגעגעבן, איז automatically האסטו דא באקומען די גאנצע שעבוד אדער נישט? דאס איז מחלוקת רבי און די חכמים, פארוואס? ווייל די חכמים האלטן אז חוץ פון דעם וואס איך האב דיך געגעבן די פעיפער דארף איך דיך שרייבן נאך א שטר אז איך האב דיך פארקויפט די שטר. ווארט. יא, די, איך רעד פון גאנץ שס, די דזשענעראל מחלוקת צו אותיות נקנות במסירה אדער נישט. זאגט די גמרא דא, רבי שמעון גמליאל האלט אזוי, צו ס'איז יא נקנה, וואס איז די מחלוקת דא אין די משנה? זאגט די גמרא, די מחלוקת איז אזוי, ווען יואלי געבט מיך צוריק די שטר און ער שרייבט גארנישט אנדערש, איז אותיות נקנות במסירה, זאג איך יעצט אז מיט דעם וואס ער האט מיך געגעבן א שטר בין איך automatically, איך גיי נישט אריין די שטר געשריבן פאר יענעם פאר דעם, די point איז אז ווען איך געב מיך איבער די שטר בין איך קונה די שטר און אלעס פארט מיט, אדער אין אותיות נקנות במסירה. און ממילא מ'דארף נאך א שטר. זאגט די גמרא דאס איז מחלוקת אין די משנה, די חכמים האלטן מ'דארף נאך א שטר, וועגן פארוואס ווייל אין אותיות נקנות במסירה, וועגן דעם ווען דו האסט מיך צוריק געגעבן די שטר איז גארנישט געשען וועגן דעם קען עדים שרייבן נאך א שטר אויב דו האסט פארלוירן די שטר, ווייל אויב ווילאנג ס'האט נישט קיין אחריות איז נאו פראבלעם. מה שאין כן רבי שמעון גמליאל וואס ער האלט אותיות יא נקנות במסירה, וועגן דעם ווען דו האסט מיך געגעבן די שטר איז צוריק געגאנגען די פעלד, און וועגן דעם ווען דו האסט חרטה געהאט איז געווען א פראבלעם, פיין. דאס איז פשט אין די משנה. ניין, דאס איז פשט אין אונזער משנה. גיי צוריק צו אונזער משנה. יא, געשי גערעכט. דאס איז דער תנו רבנן. פיין. איצט איצט step two. פיין. דאס איז definitely פשט אין אונזער משנה. די גמרא בלייבט מיט דעם, די גמרא האט עס ליב, so אונז גיימיר בלייבן מיט דעם. די מחלוקת, I'm sorry, אין די ברייתא, אין די ברייתא. so די ברייתא וואס אונז האבן גערעדט וועגן, די ברייתא וואס אונז האבן גערעדט וועגן, די תנו רבנן וואס מ'האט נעכטן געזען, איז דא א מחלוקת רבי שמעון גמליאל די חכמים אויב די עדים קענען שרייבן א שטר שלא באחריות, די חכמים זאגן אז יא, רבי שמעון גמליאל זאגט אז נישט, רבי שמעון גמליאל זאגט אז נישט ווייל איך האב מורא אז די די מקבל האט צוריק געגעבן די שטר פאר די נותן, און און דעמאלטס בעצם לויט רבי שמעון גמליאל וואס האלט אין עושין וואס האלט עושין נקנית במסירה איז צוריק געגאנגען די שטר, און ממילא יעצט מ'גייט דיך שרייבן א שטר איז א פראבלעם. ווייל דעמאלטס וועסטו האבן א deed וואס זאגט אז ס'איז דיינס, און ס'איז נישט דיינס, ס'איז מיינס, ווייל עושין נקנית במסירה. So far so good. יעצט גייט די גמרא ברענגן א צווייטע מחלוקת א מחלוקת רבי רבי שמעון גמליאל. יא, אייביג ווען מ'רעדט וועגן רבי רבי שמעון גמליאל דארף מען געדענקן אז רבי שמעון גמליאל איז רבי'ס טאטע, סתם. ס'איז נישט מורא'דיג נוגע. אבער די מחלוקת רבי רבי שמעון גמליאל, די וואס מ'גייט יעצט introduce ן, מיט דעם גייט מען זיין busy מיט ביז די קומענדיגע משנה. Shouldn't take too long. די מחלוקת איז אזוי. א איד קומט אריין אין בית דין, און ער פרעגט אים, מאי בעית בי ארעא, וואס זוכסטו ביי מיך אינדערהיים, דו גנב, דו גיי ארויס. ער וויל אים evict ן. זאגט אים, זאגט ער יענעם אזוי, וואס איך זוך אין דיין הויז? דאס איז מיין הויז. איך האב עס געקויפט פון דיך. איך האב צוויי וועגן צו prove ן איך האב עס געקויפט פון דיך. איך האב א שטר און איך האב חזקה. Which one do you want first? איז דא מחלוקת רבי רבי שמעון גמליאל וואס מען זאל נוצן אלס די ראיה דא. רבי שמעון גמליאל זאגט אז מען קען נאר נוצן די חזקה, און רבי האלט מען קען נאר נוצן, מען קען אויך נוצן די שטר. Meaning די חזקה איז חזקה, ס'איז solid. ס'איז א גוטע טענה, חזקה האט עדים, האט א גוטע טענה, ס'איז חזקה שיש עמה טענה, חזקה איז solid. So די שאלה איז דא צו מען קען נוצן א שטר. יעצט. חזקה איז א time frame, יא? ווי לאנג? חזקה מיינט איך האב עס געקויפט פון דיך, און איך האב עדים אז איך וואוין דא דריי יאר און דו האסט נישט מוחה געווען. דאס מיינט חזקה. איך וואוין אין א אנדערע שטאט. אויב דו וואוינסט אין א אנדערע שטאט איז וועגן דעם האבן מיר געלערנט חזקת הבתים. אויב דו וואוינסט אין א אנדערע שטאט און דו ביסט נישט געווען אין דער שטאט און whatever, ביסטו גערעכט, איז טאקע נישטא קיין חזקה. אבער חזקה מיינט אז ביידע וואוינען מיר דא אין די זעלבע שטאט, און איך האב עדים אז אז איך וואוין דא דריי יאר, און מילא יעצט זאלסטו ברענגען עדים אז דו האסט מוחה געווען. דאס איז חזקה. So, יעצט, ס'משמע אין די ברייתא, שכוח ארי, אז די מחלוקת דא איז צו, meaning אזוי, יעדער איינער מודה אז חזקה איז גוט, די שאלה איז צו די שטר איז אויך גוט אדער נישט. וואס זאל זיין די פראבלעם מיט די שטר? איז דאס גייט די גמרא, די גמרא איז דא אויף א quest צו מברר זיין וואס האלט רבי שמעון גמליאל אז די שטר איז נישט גוט און רבי זאל האלטן די שטר איז יא גוט. So לאמיר גיין. תנו רבנן הבא לידון בשטר בחזקה. איינער וואס וויל טענה'ן אז די הויז איז זיינס ווייל אדער א שטר אדער חזקה. נידון בשטר דברי רבי שמעון גמליאל אומר בחזקה. Meaning, אזוי ווי אונז האבן געזאגט, רבי האלט מען קען מיט ביידע אבער אויך מיט די שטר, און רבי שמעון גמליאל זאגט נאר מיט די חזקה. במאי קמיפלגי, כי אתא רב דימי אמר, בעושין נקנית במסירה קמיפלגי. אה, די שאלה דא איז, אז די שטר ווי אזוי האט ער באקומען א שטר? ס'איז א second hand שטר. Meaning אזוי, די קומט, אויף די שטר שטייט נישט אז איך געב דיך, איך תובע אין בית דין, איך האב דיך פארקויפט די פעלד. ניין, דא שטייט, אויף די, אויף די שטר שטייט אז דו האסט עס באקומען פון א צווייטן. לאמיר זאגן דו האסט געקויפט פון איינעם וואס האט עס געקויפט פון מיך. אדער, יא, לאמיר זאגן. אדער, דו האסט טאקע געקויפט פון מיך, אבער איך originally האב עס געהאט געקויפט פון א צווייטן און איך האב דיך איבערגעגעבן א second hand שטר. יא, איך ווייס נישט פונקטליך וועלכע פון די cases. איך ווייס נישט צו ס'איז מורא'דיג נוגע. די point איז אבער אז די שטר אין question over here איז א second hand שטר. און וואס איז די מחלוקת? Beautiful! רבי האלט עושין נקנית במסירה. און וועגן דעם זאגט רבי די שטר איז גוט, קענסט נוצן די שטר, דארפסט נוצן די חזקה. רבי שמעון גמליאל זאגט ניין, אזא שטר איז garbage, אין עושין נקנית במסירה. אויב אין עושין נקנית במסירה דעמאלטס וועסטו מוזן נוצן די חזקה. וואס איז די פראבלעם? איז לאמיר זען. זאגט די גמרא, כי אתא רב דימי, האט רב דימי מסביר געווען בעושין נקנית במסירה קמיפלגי. רבי שמעון גמליאל סבר אין עושין נקנית במסירה, רבי סבר עושין נקנית במסירה. אמר ליה אביי אם כן פלוגתא לדמר, דו דינגסט דיך אויף רבה. רבה האט מסביר געווען די ברייתא וואס מען האט פריער געזען, אז פארוואס האלט רבי שמעון גמליאל מען טאר נישט שרייבן א שטר שלא באחריות פאר איינער וואס האט פארלוירן זיין שטר, ווייל רבי שמעון גמליאל האלט אז ס'קען זיין יענער צוריק געבן די שטר אין עושין נקנית במסירה, און דו ביסט מסביר די סיבה פארוואס רבי שמעון גמליאל האלט אז מען קען נישט נוצן די שטר דא, ווייל ס'איז א second hand שטר און אין עושין נקנית במסירה, און וואס האלט רבי שמעון גמליאל? קומט אויס דו דינגסט דיך אויף רבה. ווייל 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 די ווייל ווייל לויט דיך האלט רבי שמעון גמליאל אז אין עושין נקנית במסירה. און ווי קענסטו דיך דינגען אויף רבה? אמר ליה ותיפלוג, נו איך קען זיך נישט דינגען מיט רבה, watch me. איך האב זיך געדינגען יעצט מיט רבה יעצט, דאס האסטו אליין געזען, ס'איז גארנישט געשען. אמר ליה, ניין, דו פארשטייסט הכי קאמינא לך. מתניתא לא מתרצא אלא לכדמתרצא מר. meaning אזוי, די ברייתא וואס מ'האט פריער געזען, קען מען נאר מסביר זיין אזוי ווי אזוי ווי אזוי ווי רבה האט עס מסביר געווען. ס'איז די איינציגסטע וועג צו לערנען די ברייתא. meaning, די רבי שמעון, די מחלוקת רבי שמעון גמליאל און די חכמים, אז רבי שמעון גמליאל זאגט מ'טאר נישט שרייבן נאך א שטר שלא באחריות ווייל איך האב מורא אז ער האט צוריק געגעבן, און די ווארט איז ווייל ער האלט אותיות נקנות במסירה, דאס איז final, דאס איז פשט. so, יענע ברייתא קענסטו נישט touch ן. איז אויב אזוי, דו קענסט דא טון וואס דו ווילסט, אבער די פראבלעם איז די וועג ווי דו meaning אזוי, דער רבי האט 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 גוט מסביר געווען יענע ברייתא, און די פראבלעם איז אז דו האסט נישט קיין בעסערע פשט אויף יענע ברייתא, איז אויב אזוי גייסטו האבן א סתירה פון רבי שמעון רבי שמעון גמליאל. פארשטייסט ער טענה'ט אים? ער זאגט אים, נאכאמאל דו קענסט טון וואס דו ווילסט, דינג דיך מיט רבי פון היינט ביז מארגן, אבער דו האסט יעצט א סתירה, ווייל ס'איז דא א רבי שמעון גמליאל וואס זאגט אז מ'קען נישט שרייבן איינעם א שטר שלא באחריות, און די איינציגסטע logical explanation פאר דעם איז ווייל ער האלט אז אותיות נקנות במסירה, עס קען ארויסקומען א פראבלעם ווייל דו האסט מיך צוריקגעגעבן די שטר. און דו האסט נישט קיין בעסערע וועג מסביר זיין יענע ברייתא. איז אויב אזוי, דו האסט דו האסט א אנדערע ברייתא, מחלוקת רבי רבי שמעון גמליאל, צו מ'קען אויך נוצן א שטר אדער נישט, איז לויט די וועג ווי דו ביסט עס מסביר גייט אויסקומען א סתירה. ווייל לויט די וועג, פארוואס האלט רבי שמעון גמליאל אז מ'קען נישט נוצן די שטר ווייל אין אותיות נקנות במסירה? איז וואס האלט רבי שמעון גמליאל? האלט אז אותיות נקנות במסירה אדער נישט? דאס זאגט ער אים. אמר ליה הכי קאמינא לך מתניתא לא מתרצא אלא לכדמתרצא מר, ואם כן קשיא דרבי שמעון גמליאל אדרבי שמעון גמליאל. וועגן דעם, אלא אמר אביי, ניין. פשט אין די מחלוקת וועגן די פעלד דא צו מ'קען נוצן חזקה אדער אויך די שטר, הכא במאי עסקינן כגון שנמצא אחד מהם קרוב או פסול. ובפלוגתא דרבי מאיר ורבי אלעזר קמיפלגי. אה, גאנץ אנדערע מעשה. ס'איז דא אין גיטין, און בעצם אין שס, א general מחלוקת, אין א גט אדער אין א שטר, אין א גט איז געחתמ'ט צוויי עדים אויף די עצם document. און ביי די נתינת הגט איז דא צוויי עדים וואס זעען די נתינת הגט. וועלכע עדים זענען די עדים וואס שאפן די גט? meaning אויב דו נעמסט אוועק איינער פון זיי, גייט די גט נאך זיין גוט אדער נישט? די מחלוקת איז ר' אלעזר ר' מאיר. ר' אלעזר האלט עדי חתימה כרתי. און יא? I'm sorry, ר' אלעזר האלט עדי מסירה כרתי. דאס מיינט אז די עדי מסירה זיי זענען די וואס שאפן די קריזיס, זיי די וואס שאפן די גט. און ר' מאיר האלט עדי חתימה כרתי. זייער גוט. יעצט, אין די די נעקסטע צוויי תירוצים מיט די גמרא גייען מיט די תירוץ, נאר מיט אביסל א אנדערע tweak. יעצט, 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 די ערשטע תירוץ וואס די גמרא, וואס אביי offer ט איז, אז דא, די מחלוקת, דא ביי די שטר, ביי די חזקה שטר, יענע situation, יענע דין תורה, איז אנגעקומען די מקבל, לאמיר אים רופן, אדער די לוקח, מיט א שטר וואס האט פסול'ע חתימות. יעצט, ער האט כשר'ע, כשר'ע עדים, אבער האט פסול'ע חתימות. meaning האט כשר'ע עדים אויף די שטר. meaning וואס זענען געווען ביי די transaction, נישט אויף די שטר. האט כשר'ע עדים וואס זענען עדי מסירה. אבער פסול'ע עדי חתימה. יעצט, אויב איך האלט עדי חתימה כרתי, איז די שטר פסול'ע שטר. איז basically רבי שמעון גמליאל האלט עדי חתימה כרתי. וועגן דעם איז די שטר א פסול'ע שטר דארף מען נוצן חזקה. אבער רבי האלט עדי מסירה כרתי, וועגן דעם איז דא פסול'ע עדי חתימות. What do I care? Imagine די חתימות זענען נישט דא בכלל. נאכאמאל, ווען ער קומט אן אן חתימות גייט מיך נישט אן. איז יעצט אז ער האט חתימות זענען פסול, גייט מיך נישט אן. ווייל איך האלט עדי מסירה כרתי, די עדי חתימות זענען irrelevant. און דאס איז די מחלוקת. די שאלה צו מ'קען נוצן א שטר, איז צו מ'קען נוצן א שטר מיט פסול'ע חתימות, ווייל די ווייל די שאלה דא איז, וואס איז די הלכה פון א שטר? ווייל, מ'זאגט ס'איז א בעסערע זאך, פארוואס נישט? איז זאגט די גמרא אזוי. איין מינוט, לאמיר שוין אויסרעדן די פראבלעם מיט די גמרא און די גמרא'ס תירוץ, ווייל ס'איז איין גרויסע שמועס. זאגט די גמרא ס'איז נישט אמת. דאס אז ר' מאיר זאגט אז מ'דארף עדי חתימה, דאס אז ר' אלעזר זאגט אז מ'דארף עדי מסירה, מ'דארף נישט קיין עדי חתימה, ביסטו גערעכט. דו מוזט נישט האבן. אבער אויב דו האסט חתימות דארפן זיי זיין legit. און ממילא, אויב ס'איז דא פסול'ע חתימות אויף א שטר, איז אפילו ר' אלעזר וואס האלט עדי מסירה כרתי וועט פסל'ען די שטר. און ממילא קענסט מיר נישט דא זאגן די סיבה וואס רבי האלט אז ס'איז כשר, איז ווייל ער האלט עדי חתימה, עדי מסירה כרתי און ס'באדערט אים נישט עדי חתימה, ווייל ווען זאג איך עדי מסירה כרתי ווען ס'איז בכלל נישט דא קיין חתימות, אבער ווען ס'איז דא חתימות און זיי זענען פסול, דאס איז א פראבלעם. זאג מיר okay, cancel וואס איך האב יעצט געזאגט, לאמיר אביסל טוישן. אין הכי נמי, ס'איז נישט דא קיין חתימות בכלל, דאס איז די שאלה. ס' ער קומט דא אן מיט צוויי, מיט, ער קומט דא אן אין בית דין און ער זאגט איך האב אזוי, כ'האב אדער עדי מסירה, כ'האב א שטר, און איך האב עדי מסירה אז איך האב באקומען די שטר, זיי האבן געזען ווי איך באקום די שטר, און איך האב עדי חזקה. איז רבי שמעון גמליאל זאגט עדי חתימה כרתי, so די א שטר וואס האט נישט קיין חתימה איז א piece of trash, איך דארף עס נישט האבן. רבי זאגט ניין, ס'איז א beautiful גוטע שטר, איך האלט ווי ר' מאיר, מיין רבי ר' מאיר, און און ער האלט ווי ר' מאיר וואס האלט עדי עדי מסירה כרתי, I'm sorry, רבי האלט נישט ווי זיין רבי ר' מאיר, רבי האלט, רבי וועט זאגן איך האלט עדי מסירה כרתי ווי רבי אלעזר, און ממילא גייט מיך נישט אן אז ס'האט נישט קיין חתימות, איך דארף נישט קיין חתימות. און רבי שמעון זאגט ניין, עס דארף חתימות, און וועגן דעם איז עס פסול דארף מען נוצן עדי חזקה. So far so good? So לאמיר זען די גאנצע שקלא וטריא אינעווייניג. אלא אמר אביי. הכא במאי עסקינן כגון שנמצא אחד מהם קרוב ופסול ובפלוגתא דרבי מאיר ורבי אלעזר קמיפלגי. רבי סבר לה כרבי אלעזר דאמר עדי מסירה כרתי וועגן דעם זאגט ער ס'איז כשר מ'קען נוצן די שטר אויך רבי שמעון גמליאל זאגט אז מ'קען נישט נוצן די שטר סבר לה כרבי מאיר דאמר עדי חתימה כרתי זאגט די גמרא ס'איז נישט אמת והאמר רבי אבא מודה היה רבי אלעזר וואס זאגט עדי מסירה כרתי איז אויך מודה אז ס'איז פסול ומזויף מתוך שהוא פסול. אלא אמר רב אבינא, ניין. הכל מודים שכתוב בו, אויב ס'שטייט אין די שטר נזקקין לעדותן של עדים, אונז האבן געטשעקט די עדות, ונמצאת בית דין זאגט ונמצאת מ'האט זיי געטראפן עדות מזויפות אז זיי זענען פסול, שהוא פסול, כדרבי אבא. איז לא נחלקו, און וואס איז די שטר, וואס איז די מחלוקת רבי שמעון גמליאל און רבי, אלא בשטר שאין עליו עדים כלל. רבי סבר לה כרבי אלעזר דאמר עדי מסירה כרתי וועגן דעם איז עס גוט מ'קען נוצן די שטר. רבי שמעון סבר לה כרבי מאיר דאמר עדי חתימה כרתי מ'קען נישט נוצן די שטר ווייל ס'האט נישט קיין חתימות. איז beautiful. יעצט האבן מיר דא א מחלוקת, איינער קומט אריין און מיט א חזקה אדער מיט א שטר, און דער שטר האט נישט קיין חתימות, איז רבי וואס זאגט עדי מסירה כרתי זאגט no problem קענסט נוצן וועלכע דו ווילסט, שטר, חזקה, whatever you want. רבי שמעון זאגט געוואלד ס'איז א פסול'ער שטר, ס'איז נישט קיין שטר בכלל, ס'איז גארנישט, איז א חתימה בעלמא וואס האט נישט קיין חתימות, איז אויב אזוי דארף מען נוצן די חזקה. Gorgeous. ואיבעית אימא, גיימיר אונז confuse ן נאך אביסל. ואיבעית אימא א נייע מהלך צו מסביר זיין די מחלוקת רבי רבי שמעון גמליאל, און לאמיר עס געבן א קליינע הקדמה דא. און די, און ווייל מ'וועט שוין אויסרעדן די שקלא וטריא אויף דעם אויך. ס'איז דא א מחלוקת וואס מ'האט געזען אין בבא בתרא multiple times בבא מציעא. די מחלוקת איז במודה בשטר שכזבו צריך לקיימו אדער נישט. דאס מיינט אזוי. ווען דו קומסט גובה זיין מיט א שטר, דארפסטו, דארף מען מקיים זיין די חתימות פון די שטר, די עדים. וואס איז אויב א מלווה מיט א לווה קומען אין בית דין, א לוקח מיט א מוכר, און די תובע האט א שטר. זאגט די נתבע, אנשטאטס די נתבע זאל זאגן די שטר איז מזויף, אדער whatever, זאגט ער, די שטר הונדערט פראצענט, נישט דארט דינגט מען זיך, איך האב געבארגט פאר דיך טויזנט דאלער, הונדערט פראצענט, און די שטר איז א ריכטיגע שטר, כשר חתימות, אלעס גוט, איך האב נישט קיין פראבלעם, אבער איך האב דיר געצאלט. וואס וואס טוט מען אין אזא אופן? דארף מען יעצט מקיים זיין די חתימות אדער נישט? איז א מחלוקת אין שס. צו מודה בשטר שכזבו, ווען די לוי ווען די ווען די נתבע איז מודה אז די שטר וואס די תובע האלט אז ס'איז ריכטיג ס'איז כזבו, נאך אלץ צריך לקיימו אדער נישט? מיין איך אזוי, ווען איך קום מיט דיך, וואס איז די שאלה דא? ווען איך קום מיט א שטר וואס שטייט דו ביסט מיך שולדיג טויזנט דאלער, האסטו א רעכט צו זאגן אז כ'האב דיך אפגעצאלט? זיכער נישט. פארוואס שטאך איך ביי דיר? So די שאלה דא איז אזוי, ווען די שטר איז verified דורך מיך, איך בין די לווה, איך בין הודאת בעל דין כמאה עדים די שטר איז א כשר'ע שטר. Technically וואס יעצט געשען איז, אויף די שטר קען איך שוין נישט ברענגען קיין ראיות. איז גיי מיר יעצט treat ן די שטר אויב ס'איז געווארן אזוי ווי ס'איז געווארן independently verified? און ממילא דאס איז די שאלה, מיין איך אזוי, וויאזוי גייט מען treat ן די שטר? ווען דו קומסט תובע זיין געלט. אדער פארדעם. At any time אויב דו verify סט און ס'האט א זיגל אז ס'איז verified איז עס א verified שטר און דעמאלטס קען מען שוין נישט טענה'ן any טענות אויף אזא שטר. איז אזוי, אויב די לווה זאגט, אויב די לווה זאגט, נאכאמאל, איז יעצט דא רעדט מען פון א unverified שטר, יא דאס איז נישט cleared, ס'איז נישט דאס, so דער שטר בעצם פאר מען גייט תובע זיין געלט מיט דעם, אויב על כל פנים די לווה איז מערער אויף די שטר, מען דארף עס, מען דארף עס מקיים זיין. יעצט, דאס איז נישט מקיים, אבער די לווה אויב דאס וויל כמאי עדים איז מודה אז דאס איז א שטר שכזבו. אבער די לווה זאגט, הפה שאסר הפה שהתיר, אז יא, ס'איז א ריכטיגע שטר, אבער איך האב געצאלט. וואס טוט מען דא? עס איז א מחלוקת אין שס. און די מחלוקת הייסט מודה בשטר שכזבו, צריך לקיימו. זייער גוט. דאס איז אונזער מעשה דא. די מעשה דא איז אזוי. די שטר, די מוכר, לאמיר אים רופן, איז מודה אז דער שטר איז א ריכטיגע שטר. נאר ער טענה'ט אז מאיזה סיבה שהיא, ס'איז טאקע נישט מזויף, אבער די transaction איז קיינמאל נישט געשען. לאמיר זאגן מ'האט געהאלטן אינמיטן negotiate ן, און ס'איז נישט געווארן, און that's it, דו האסט געטראפן א וועג צו אהיימנעמען די שטר. So דאס איז א קושיא, meaning אזוי, איך בין נישט מערער אויף די שטר, איך זאג די שטר איז ריכטיג, אבער איך געב context. נעם איך עס אן, אדער די רגע וואס דו verify סט עס, וואס דאס איז אייביג בעסער ווי any עדים אין די וועלט, אויב דאס בין כמאה עדים דמי, איז די רגע וואס דו ווערט עס כאילו עס איז א independently verified שטר, און אויב אזוי איז עס א גוטע כשר'ע שטר. איז דאס איז די מחלוקת רבי רבי שמעון גמליאל, רבי האלט מודה בשטר שכתבו, אין צריך לקיימו, דאס מיינט אז ס'איז solid, ס'איז גוט, און ממילא קענסט ברענגען די שטר דין תורה. אבער רבי שמעון גמליאל האלט מודה בשטר שכתבו צריך לקיימו, און וועגן דעם קענסטו עס נישט נוצן. זעמיר גוט? זאגט די גמרא, hold that, לאמיר רעדן שוין אויסענווענדיג, זאגט די גמרא, ס'קען נישט זיין, ווייל כ'האב א פארקערטע מחלוקת, רבי רבי שמעון גמליאל וואס דא גייט אויסקומען אז רבי האלט מודה בשטר שכתבו אין צריך צריך לקיימו, בקיצור גייט אויסקומען די שיטה איז פארקערט, וואס איז יענע מעשה? די מעשה איז אזוי, צוויי מענטשן קומען אריין אין בית דין זיי ביידע האלטן אן א שטר, א מלווה מיט א לווה, און שניהם מודים בשני מחזין בטלית, יא, ביידע האלטן אן א שטר, ער זאגט, די מלווה זאגט ס'איז אוועקגעפאלן פון מיך, meaning עס איז נאכנישט א געצאלטע שטר, ס'איז אוועקגעפאלן פון מיך, און די לווה זאגט אז איך האב שוין געצאלט און ס'איז געווען ביי מיך און איך האב עס פארלוירן. so ער טענה'ט ביסט מיך שולדיג די full amount, ער טענה'ט איך בין דיך נישט שולדיג קיין penny, ביידע האלטן עס, ביידע האבן פונקט אזא האנט אויף דעם. איז רבי שמעון גמליאל זאגט יחלוקו, און רבי זאגט אז מ'דארף עס מקיים זיין. עס איז משמע אז אויב מען איז עס מקיים, דעמאלטס דעמאלטס גייט עס באקומען גייט עס האבן די status פון א completely כשר'ע שטר, און דעמאלטס גייט די מלווה קענען גובה זיין די גאנצע. אה, איז די ערשטע גמרא באדערט, וואס הייסט, איז דא א דין פון שני מחזין בטלית? פארוואס איז דאס אנדערש ווי שני מחזין בטלית? שני מחזין בטלית איז להלכה יחלוקו, איז פארוואס שני מחזין בשטר זאל נישט זיין יחלוקו? איז די גמרא ביסט גערעכט, אוודאי שני מחזין בשטר איז אויך יחלוקו, און אוודאי רבי האלט אויך יחלוקו אין אזא case. די שאלה דא איז, אויב דא איז א מודה בשטר שכתבו, right? ווייל ער זאגט אז ס'איז דיין שטר, נאר ס'איז געפאלן פון מיך ווייל איך האב שוין געצאלט, יא? so דא איז א מודה בשטר. זאג מיר, די מחלוקת איז דא מודה בשטר שכתבו צריך לקיימו אדער נישט? רבי שמעון גמליאל זאגט אז ענק ביידע האלטן אן די שטר און דו ביסט מודה בשטר שכתבו, נאר דו זאגסט פרעתי, איז דעמאלטס אין צריך לקיימו it's good to go ממילא מאכט מען יעצט יחלוקו. רבי זאגט אז מודה בשטר שכתבו צריך לקיימו, און ממילא אפילו די ערשטע האלב גייט יענער אויך נישט באקומען ביז מ'איז עס מקיים ווייל מודה בשטר שכתבו צריך לקיימו. וואס? גערעכט, אבער איך פרעג אים נישט, אבער איך פרעג אים נישט, ווייל אזוי ווייט ווי לויט די מלווה'ס טענה אז ס'איז אוועקגעפאלן פון אים, איז עס, האט מען נאך נישט געצאלט קיין penny. איז ער קען גיין מקיים זיין די חתימות, יעצט again ער גייט נישט באקומען די גאנצע, ווייל ס'איז שני מחזין בטלית. אבער זיין אייגענע האלב גייט ער נאר קענען באקומען נאכדעם וואס ער verified די חתימות. יא, ווייל מודה בשטר שכתבו צריך לקיימו. ניין, לויט קיינעם קען מען נישט גובה זיין די גאנצע. דאס איז די גמרא יעצט established, שני מחזין בטלית, קיינער דינגט זיך נישט מיט די משנה פון שני מחזין בטלית. וואס? ניין, ווערט א כשר'ע שטר, ווערט יעצט יחלוקו. דאס איז וואס דער רבי, דאס איז וואס ער זאגט, די יחלוקו process הייבט זיך נישט אן פארדעם וואס מ'האט established אז די שטר איז א כשר'ע שטר. שני מחזין בטלית. יא, meaning, ס'איז א physical גוטע טלית. יעצט זאגסטו שני, meaning, שני מחזין בטלית, די יחלוקו זאגט מען ערשט נאכדעם וואס מ'עסטעבלישט אז ס'איז א גוטע זאך, אז ס'איז א גאנצע זאך. אויב נישט, איז בכלל נישט יחלוקו. נאר גארנישט. איז אזוי, איין מינוט, so לאמיר לאמיר פשוט מסביר זיין די גאנצע שקלא וטריא. אונז האבן דא א שאלה, אז ס'איז דא א שטר וואס איז דא א מחלוקת רבי רבי שמעון גמליאל צו ס'איז א כשר'ע שטר אדער נישט. וואס איז דער שטר? האבן אונז געזען אפאר מהלכים. ערשט האט מען געזאגט אותות ניתנו במסירה, נישט געקענט יעצט זאגן, עדי חתימה קאתי, וואס האט פסול'ע חתימות, האט נישט קיין פסול'ע חתימות, האט נישט קיין חתימות בכלל. שטיי מיר דא, האבן מיר אזא נייע מהלך. און דער נייע מהלך איז אז דאס איז א שטר וואס די תובע האט verified די שטר. רבי האלט. מודה בשטר שכתבו, אין צריך לקיימו, that's it, ס'גוט, ס'כשר. רבי שמעון גמליאל, מודה בשטר שכתבו צריך לקיימו. לאמיר זען אינעווייניג און מ'גייט זען די גמרא'ס קשיא אויף דעם. איבעית אימא מודה בשטר שכתבו צריך לקיימו קמיפלגי רבי סבר מודה בשטר שכתבו, אין צריך לקיימו. און וועגן דעם איז עס כשר, ווייל ער האט שוין מודה געווען אז אז ס'כשר, און אויב דאס איז קמי עדים קען מען גארנישט טון וועגן דעם, רבי שמעון גמליאל סבר צריך לקיימו. אז מ'דארף עס נאך אלץ מקיים זיין קען מען עס נישט נוצן אין בית דין וועגן דעם דארף מען נוצן די חזקה. זאגט די גמרא ס'קען נישט זיין והא איפכא שמעינן להו אונז ווייסן מיר דאך פארקערט, דתניא שנים מודים בשטר. צוויי האלטן אן א שטר. מלוה אומר די מלווה זאגט שלי ונפל ממני ומצאתו, ס'איז אוועקגעפאלן פון מיך, meaning מ'האט מיך נאכנישט געצאלט, ס'איז א outstanding loan, און ס'איז אוועקגעפאלן פון מיך און דו האסט עס געטראפן, ולוה אומר ניין, שלך איז טאקע געווען דיך, אבער פרעתיו לך האט דיך אפגעצאלט, און ממילא איז וואס זאל מען טון? איז אזוי, יתקיימו שטר בחותמיו דברי רבי, רבי זאגט מ'זאל מקיים זיין די שטר, און ס'איז משמע פון דא אז נאך מ'איז מקיים די שטר איז די מלווה תובע די גאנצע. רבי שמעון גמליאל אומר יחלוקו מ'זאל זיך סתם פארווינען בה. די גמרא פרעגט, איך פארשטיי נישט, ולית ליה לרבי הא דתנן, שני מחזין בטלית זה אומר אני מציאה וזה מציאה זה אומר ישוב ושם מחזין בחצי ישוב ושם מחזין בחצי ויחלוקו, רבי דינגט זיך אויף די משנה פון שני מחזין בטלית, פארוואס זאל רבי זאגן אז אויב מ'איז מקיים די חתימות באקומט די מלווה די גאנצע, זיי ביידע קומען אריין, זיי ביידע האלטן עס אן פונקט אזוי. און בית דין האט נישט קיין שום וועג צו וויסן פון וועם ס'איז אראפגעפאלן. און און שני מחזין בטלית איז א fundamental concept צו זאגן יחלוקו, פארוואס זאל זיך רבי דינגען מיט דעם? איז קען נישט זיין. אמר רבא רב נחמן מקוים דכולי עלמא לא פליגי דיחלוקו. אויב ס'איז א verified גוטע כשר'ע שטר, דעמאלטס אוודאי יחלוקו. כי פליגי בשאינו מקוים. די שטר איז נישט קיין verified שטר ס'איז נישט מקוים. רבי סבר מודה בשטר שכתבו צריך לקיימו, מ'דארף עס נאך אלץ מקיים זיין. ואי מקיים ליה, און אויב מ'גייט עס מקיים זיין יתקיים בחותמיו דעמאלטס גבי פלגא. ואי לא און אויב נישט חתמיה בעלמא איז עס א שטיקל garbage ווייל ס'איז א שטר שאינו מקוים, און מודה בשטר שכתבו איז הפה שאסר הפה שהתיר. דו קענסט נישט נוצן א שטר וואס איך האב מקיים געווען קעגן מיך ווייל איך האב געגעבן context. און איך האב געזאגט אז איך האב שוין געצאלט, און וועגן דעם וואס again וואס האלט דער רבי מודה בשטר שכתבו נאך אלץ צריך לקיימו, און וועגן דעם מען גייט נישט זאגן יחלוקו ביז נאכדעם וואס ס'ווערט מקוים, רבי שמעון גמליאל סבר מודה בשטר שכתבו אין צריך לקיימו. איז אויב אזוי גייט דאך אויסקומען ממש פארקערט, ווייל דא זאגט מען אז דער שטר דא וואס וואס די מוכר לאמיר אים רופן דא האט מקיים געווען, איז רבי האלט קענסט נישט נישט ממש בגלל שגז איין צריך לקיימו, בקיצור ממש פארקערט, זאג מיר איפך, דריי אויס די נעמען און אלץ וועט שטימען, איבעית אימא לעולם לא תיפוך. וואו איז? די one דא, נישט די one דא, די one דא האט דער לאזן, אה I'm sorry די one דארט. ניין איך מיין דא, איך מיין איך מיין דארט, איך מיין דארט. איין מינוט, איז לאמיר גיין ווייטער, לאמיר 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 גיין. זאג מיר איבעית אימא לעולם לא תיפוך, אלא הכא בלברר קמיפלגי, איז דא א נייע מחלוקת, די מחלוקת איז לברר. יעצט אויסרעדן א מינוט די מושג פון לברר, און ס'וועט פארן א מחיה. אגב, איך מיין בעצם אזוי איז אסאך א בעסערע וועג פון לערנען. אויסרעדן יעדע זאך אויסענווענדיג און נאכדעם זען אינעווענדיג. ווייל ווייל גמרא איז בעצם א תורה שבעל פה. ס'איז נישט געמאכט צו ליינען אינעווענדיג. Whatever, okay, נישט יעצט. Anyway. וואס איז מחלוקת אין לברר? לברר מיינט אזוי, ווען דו קומסט אריין אין בית דין און דו זאגסט עפעס וואס דו האסט נישט געמוזט זאגן, meaning דו ביסט גערעכט אן דעם, און דו האסט עפעס אראפגעלייגט נאך עפעס אויפן טיש, לאמיר זאגן האסט געוואלט זיין macho, דו האסט געוואלט ווייזן ווי גוט דיין case איז, so דו האסט אראפגעלייגט, איך האב צוויי ראיות, איך האב whatever, יעצט דארפסטו יענץ מברר זיין אדער make believe I never said it? איז א מחלוקת. דאס מחלוקת הייסט לברר, כי הוא דרבי יצחק בר יוסף, הוה מסי בי זוזי ברבי אבא. רבי יצחק בר איז ערשט לאמיר פארשטיין די מושג. איז וואס איז דא אויסקומען לברר? איז ער קומט אריין אין בית דין און זאגט איך האב צוויי ראיות. איז די שאלה איז אזוי, רבי שמעון גמליאל האלט אז די נאר איין דו דארפסט ברענגען ביידע ראיות, חזקה איז גענוג. רבי האלט דו האסט געזאגט האסט א שטר, ברענג מיך די שטר. פארוואס? ווייל דו האסט געזאגט. איז אזוי, ווען דו mention סט נישט די שטר, איז ווערט עס דיינס. ס'איז א מורא'דיגע יסוד, איך ווייס נישט legally צו ס'איז דא אזא משמעות בכלל אין די זאכן, אבער ס'איז א אינטערעסאנטע נקודה. הלכה'דיג גראדע פאסט מיר נישט, אבער ס'איז א מורא'דיג אינטערעסאנטע נקודה. איז אזוי, דו ביסט אריינגעקומען, דו האסט געזאגט אז דו קענסט prove ן צוויי וועגן, זאגט דער רבי okay, ווען דו זאגסט עס ווען נישט ביסטו גוט, וואלט עס געווען דיינס היינט. דו האסט געזאגט אז נאך א זאך, יעצט דארפסטו עס ברענגען. ס'איז נישטא אזא זאך, פארוואס? ווייל אויב נישט איז דא א ריעותא. ווי איז עס? דו האסט געזאגט האסט א שטר, ברענג די שטר. You put your foot in your mouth. ווער האט דיך געבעטן צו זאגן א איבעריגע זאך? און וועגן דעם אויב דו האסט געזאגט האסט א שטר, ברענג די שטר. לאמיר זען די גמרא אינעווענדיג. אלא הכא בלברר קמיפלגי, כי הא דרבי יצחק בר יוסף הוה מסי בי זוזי האט תובע געווען געלט ביי רבי אבא. ער גענומען רבי אבא אין די תורה, רבי אבא איז אים שולדיג געלט. דאס לקמיה דרבי יצחק נפחא, מ'קומט צו רבי יצחק נפחא אין די תורה. אמר, פרעתיך בפני פלוני ופלוני, איך האב דיך געצאלט אין front פון יענע חברה, יענע צוויי חברה. אמר ליה רבי יצחק נפחא, אמר ליה רבי יצחק, האט רבי יצחק געזאגט פאר רבי אבא, דו האסט געזאגט האסט געצאלט פון פלוני ופלוני, נו נו, יבואו פלוני ופלוני ויעידו, זאלן זיי קומען זאגן עדות. אמר ליה, איך פארשטיי נישט, אי לא אתו לא מהימנא? אויב זיי קומען נישט וועסטו מיך נישט גלייבן? והא קיימא לן, די הלכה איז המלוה חבירו בעדים אין צריך ליפרע בעדים. די הלכה איז אז איך האב נישט געדארפט צאלן בעדים, ווען איך זאג פרעתי I'm good to go, און דאס איז פאר שבועת עשות times, איז אויב אזוי איך I'm good. איז יא מען האנדלט דא מיט רבי אבא יא, ס'איז נישט ער דארף נישט קיין טוען. איז זאגט ער, איך קען די הלכה, המלוה חבירו אין צריך ליפרע בעדים, און וואס גייט איז איך האב יא געזאגט און וואס איז געשען? אמר ליה, ניין אנא בהאי שמעתא, איך האלט אין די נושא כשמעתא דמר, אה דו ווייסט דא א גרויסע הייליגע אמורא וואס הייסט רבי אבא, און איך האלט ווי אים, וואס האלט רבי אבא? דמר סבירא ליה, דמר סבירא ליה, דאמר רבי אבא, דו אליין רבי אבא זאגסט, אמר רב אדא בר אהבה אמר רב, האומר לחבירו פרעתיך בפני פלוני ופלוני צריך שיבואו פלוני ופלוני ויעידו. אה, אז אויב איינער זאגט פרעתיך בפני פלוני ופלוני דארף פלוני ופלוני קומען. זאגט צוריק meaning אזוי, אין אנדערע ווערטער, דו האלטסט צריך לברר, און אויב דו האלטסט צריך לברר, איז אויב אזוי פארוואס זאגט ער גערעכט, וואס איך האלט האלט איך, אבער למעשה די הלכה איז נישט אזוי. אמר ליה ואמר רב גידל אמר רב הלכה כרבי שמעון גמליאל, די הלכה איז ווי רבי שמעון גמליאל, ואף רבי לא אמר אלא לברר, meaning שיטת רבי איז סתם שווער, ווייל פארוואס, meaning. ס'איז א אינטערעסאנטע טענה, אבער ער זאגט אז ערשטנס הלכה ווי רבי שמעון גמליאל, און אויב די הלכה ווי רבי שמעון גמליאל, דעמאלטס רבי שמעון גמליאל האלט דאך דא אז עדי חזקה איז גענוג און מ'דארף נישט ברענגען א שטר, ווייל אין צריך לברר, איז אויב אזוי, די הלכה איז דאך נישט ווי מיך, איז why you using it against me? ווען איינער אנדערש קומט אין בית דין תורה וואלסטו נישט געפסקנט אזוי, וואס מאכסטו מיך משוגע? זאגט ער איך האלט, און נישט נאר דעם, ער זאגט דער רבי אליין מאכט נישט עכט קיין sense. ס'איז אינטערעסאנט אז מ'זאל דא אריינרעדן אין א מחלוקת תנאים, אבער ער זאגט א רבי איז נישט גלאט. ווייל רבי אליין איז מודה אז ס'ארבעט אן דעם. און רבי זאגט דאך איז נאר לברר. זאגט ער אים צוריק יא יא יא, אמר ליה אנא נמי לברר קאמינא. איך זאג אויך נאר לברר. מיענינג אז עכט וואלסטו נישט געדארפט, אבער יו פוט יור פיט אין מאוט, וואט יו גאנא דו. איך וואלט זייער שטארק געוואלט לערנען נאך אביסל. נאך נאך איין מינוט. זאל מען מנין אבער עס איז פרייטאג, עס איז א קורצע פרייטאג. הא? וואס מעשה? מיר גייען ווייטער נאך צוויי מינוט? okay fine.